RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 8, a neu 28 pan 34 ciang. A gal khat a om Gadara gam a tun ciangin dawivei mi nih hanlak panin hong paikhia a, Jesu a na dawn tuah uh hi. Amaute kihtakhuai lua uh ahih manin tua lam tawnin kuamah a pai ngam a om lo ahi hi. Amaute gel thakhat thu-in hong kiko uh a, Pasian Tapa aw, bang hong cih sawm na hi hiam? A hun tung nai lopi-in kote bawlsia dingin hih lai-ah hong pai na hi hiam? a ci uh hi. Tua laitakin amaute tawh a kigamla lolo mun khatah vokkhonpi a gamta hi. Dawite in Jesu kiangah, Kote nong hawlkhiat leh hua vokte sungah hong lutsak in, ci-in a ngen uh hi. Amah in amaute kiangah, Pai un, a ci hi. Tua ciangin amaute paikhia uh a, vokte sungah a lut uh hi. Vokkhonte kensang panin tuili sungah diangkhia gawp uh a, a vekpi-in tui kia-in a si khin uh hi. Vokcingte khuapi sungah hong tai uh a, dawivei mite thu a kipan thupiang khempeuh a gen uh hi. Tua ciangin a khuazang un thakhatin hong kituah uh a, Jesu kiangah a pai uh hi. Amah a muh uh ciangin amaute in a gam pan un a kihepkhiat nadingin a thum uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA a za ngai Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Mate a lian 8, a neu 28 panin ah 34na ciang ahi hi. Hih mun santakah Topa Jesu in ah dawivei mi nih sung panin dawi a hawlkhiatna thu i mu hi. In ah Topa Jesu pen Gadara a kici gam hong tun tak ciangin ah dawi a vei mi nih han sung panin hong paikhia in ah Topa Jesu na dawn tuahin, tua lai mun santakah Topa Jesu kiangah bang na gen hiam cih leh, Pasian Tapa aw, bang hong cih sawm na hi hiam? Ci-in ah kiko in ah na na awng uh hi. Hih dawivei i cih, dawivei mi nihte i dawi, tua mi nih sunga om dawi in ah bangzah takin ah lauhuai hiam cih pen Mark le Luka te i gelhna Lai Siangtho sung en leng in ah legion ci-in ah na ki-at hi. Legion i cih pen galkap 6000 i tha tawh kikim hi ci-in ah na gen hi. Tua galkap 6000 tawh a kikim dawi a vei mi nihte in ah hih Topa Jesu a na dawn tuahna, Topa Jesu a pai tak ciangin ah amaute in ah hih pa pen Pasian Tapa hi cih thei in ah, hih Pasian Tapa in ah amaute tung, amau tungah a sep theih, amaute a bawlsiat theihna thu zong thei ahih manin ah nakpi takin ah launa tawh a na kiko uh ahi hi. In ah Topa Jesu in zong bang gen hiam cih leh, hih mite sung panin ah paikhia in ci-in ah thu a na piak tak ciangin ah a gei-a om, a gamla, a kigamla lo a om vokte sungah lut in ah, tua vokte thakhat thu in ah ken ah tuak in ah a vekpi in ah si hi ci hi. Hih bang thu teng a zak tak ciangin ah vokcingte zong lau kawm le lamdangsak kawm in ah khuapi sungah hong pai in ah thupiang teng a va gen uh tak ciangin ah khuasung mite zong amau tua thupiangte en dingin hong pai in ah Topa Jesu a muh tak ciangin Topa Jesu kiang bang gen hiam cih leh, hih mun panin ah paikhia in, hehpihna tawh paikhia in ci. Topa Jesu i sep theihna, Topa Jesu i bawl hih a na lamdang mi khuapite in ah a muh tak ciangin ah lamdang zong sa in ah lau hi ci. Ute naute, hih thu i et tak ciangin ah, dena dawivei nihte han sungah om, hih zahtaka a hangsan dawi, amau i khuanawl ah om hi napi in ah lau lo. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah hih dawite a hawlkhak a muh takteh hih a hawlkhapa lau zawsop uh hi. Hih in ah bang gen nuam hiam? Tuni in ah eite in ah lungngaih dingin ah tomcik khat en ni. In ah eite in ah a beisa i nuntakna, a lui nuntakna sungah nuamsa in, nuntakna hoih lo, ngaihsutna hoih lo, gamtatna hoih lote tawh kipawlkhawm, kilawmta lo liang i hih manin, eite sungah pianthakna ahih kei leh kipuahphatna hong lut ding pen khatvei tak ciangin ah hamsa, kikhel ding pen hamsa kisa kha thei hi. Khuamial sungah om mun i hih manin khuavak nangawn kideih lo kha thei hi. Cinopna in ah eite in ah ei nuntakna, a lui nuntakna pen nuamsa, tua i nuntakna sungah bual a hoih, a hoih lo ci nawn lo in ah nuamsa in ah a thak nuntakna tawh i nuntak ding pen hamsa kisa in ah zong kideih lo phial, zong kinial phial thei. Tua manin ah Topa Jesu i vangliatnate, Topa Jesu i septheihnate hih khuapihte in ah mu in ah thei hi napi in a lau zawsop in ah, hiah kote kiang panin ah paikhia in ci-in ah na na sawl zawsop uh hi. Tua manin ute naute, eite nuntakna sungah zong hih khuamite mah bangin ah a lauhuai zaw, eite nuntakna sungah a kihuai tampi tak om zaw hi napi in, tuate mun a la dingin ah Topa Jesu hong pai tak ciangin ah tua Topa i nial sawm zawsop kha thei ding hi. Tua bang dinmun ah i om khak leh tuni in ah eite in ah hih a lauhuai dawimangpa nasepna, a kihtakhuai dawimangpa nasepna, a kihuai nuntaknate khempeuh a hawlkhia dia, tuate tungah thu a nei, tuate tungah vangliatna a nei Topa hong pai tak ciangin eite in ah tua Topa eite in welcome in ah tua Topa eite sungah sang in ah amah tawh i nuntak dia tua dawite i hawlkhiat zawh ding thupi hi cih i gen nuam hi. Tua manin hih Gadara khuamite bang hi loin tuni in ah eite in ah a lauhuai, ahih kei leh i nuntakna hong nawngkaisak, i nuntakna sungah thuman thutak thei loin i omnate sungah nuam i saknate eite in ah tuni in ah nawlkhin in paikhia in ah Topa Jesu a sang, Topa Jesu i vangliatna sungah, Topa Jesu i septheihna sungah eite kihuang in ah amah tawh a tonkhawmte, amah tawh a nungtakhawmte i theih nading hanciam ding hi hang. Tuni dawimangpa dawi i mat cip hih mi nihte Topa Jesu hong pai a muh takteh amaute in zong Topa ahih lam thei uh hi. Bang sem nuam na hiam Pasian Tapa aw ci-in ah na na dong uh hi. Cinopna in ah dawite nangawn in ah Pasian ahih lam thei hi. Dawite in ah dawi ahih hangin ah Pasian i nasepnate tel sitset hi. Tua manin ah dawi ahih manin ah Pasian a thei lo hi lo in ah Pasian thei lo liang in ah Pasian a nial bek ahi uh hi. Tua manin eite nuntakna sungah Pasian thei in, Pasian i theihna tungtawnin ama i deihna banga a nungta, ama i thu sungah nuamsa in a nungtate hi ding tuni in ah a thak in ah i kihanthawn hi. Upna le gupkhiatna, Kha Siangtho nuntakna, Saint Paul uh nuntakna om lo upna in a si hi. Dawiten zong a lianbel Pasian thu um mawh a, hih zong thu mang loin upna ngah thei lo uh hi. Piancil Lai Siangtho sung a thu mang lo mi, upna a nei lo mi, dawimangpa suang hi ci hi. Upna le gupkhiatna, Kha Siangtho nuntakna, To Jesu in Farisai mite tungah Pasian muhna sangin mite deihna bangin a gamtat mi kei tawh kituak lo hi ci. Upna le gupkhiatna, Kha Siangtho nuntakna, To Jesu in Nicodemus tungah gen. Tui le Kha Siangtho tawh a suak kik lo mi in vantung gamah lut thei lo ding hi ci hi. Dawiten zong a lianbel Pasian thu um mawh a, hih zong thu mang loin upna ngah thei lo uh hi. Piancil Lai Siangtho sung a thu mang lo mi, upna a nei lo mi, dawimangpa suang hi ci hi. Dawiten zong a lianbel Pasian thu um mawh a, hih zong thu mang loin upna ngah thei lo uh hi. Piancil Lai Siangtho sung a thu mang lo mi, upna a nei lo mi, dawimangpa suang hi ci hi. Tu-in ah keimah Sia William in ah pilna thulupi nuai-ah sia siamahte neih ding laihilh siamna nam nih cih tuni kikup dingin ah kong teel hi. RVA Zomi Tedim tongluan ah kong it nu le pa, u le te, naute aw, sia siamah cih pen laihilhna tawh kisai-in vaipuak lakna a dim a nei, nasep siamna neih nangin ah a kisinte ahi uh hi. Laihilhna ah phutkhak tohnate tungah sia siamahte in ah na sanna uh pen a lian mahmah vaipuak lakna na bawlna uh ahi hi. Sia siamahte in ah sang naupangte adingin ah a kikhoih masa, a kisukha, a kilawng masa, lamlahna a piate, makaihna a piate in om ding bek hi loin ah sang naupang khat ciat tungah bek hi loin ah sang naupang pawlbup tungah laihilhna le amaute laisinna tungah zong a encikte ahi uh hi. Hih banga sepzawh nadingin ah sia siamahte in neih loh a phamawh theihna pilna nam nih pen a sinna nam subject tawh kisai theihna pilna le nasep siamna theihna pilnate hi a, tua theihna pilnate nam nih pen sia siamahte in neih ding thupi mahmah hi. Sangsia khat in sinsakna nam subject tawh kisai theihna pilna a neih kei leh thei lopi-in sanginn laisinna inn dei sungah a lut ding hi thei lo, piang thei vetvet lo hi, ute naute. Tua maninah a hilhna nam subject tawh a kisai a thak muhkhiatnate, a thak khantohnate tawlnga loin a kankan ding kisam mahmah hi. A zenzenin sia khat sangpi panin lukhu nelkai khat peuh a ngah nang bek kisam a, nasep siam nangin kisin hilhna kisam lo hi a cih leh a hoih lo a sia laihilh ziate bek hong piangkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh laihilhna i cih ciangin sia siamahte adingin siam mahmah ding ahih mah bangmah inah nasep siamna a nuhpi nia zong hi ahih manin tua pen sia siamahte neih ding siamna nam nih ahi hi. Nasep siam mahmahna teipan nih ciah tawh laihilh cih ciangin laihilh genna inah laihilhna ah hi siseta a kibawl theory-te ngaihsutna tawh telsakna, hilhdan, paizia, kilamziate khantohna a piangsak ding, muhdan ngaihsutnate, siamna lakkhiatnate le manphatnate a kihelnate hang ahi hi. Laisin kum, kum khat sungin i zawhnopna, tupna, ngimna a kizang ding laisinna vante le laisinna a hoih a piangsak ding kim le paamte hi sinsenin ciangtanin a taka sepkhiatnate inah siam mahmahna teipan ni ciah a sep, nasep vaihawmnate ahi hi. A nihveina siamna ahi nasep siamna a nuhpi nia laihilhna ah a kihelte inah a nuai-a bang ahi hi. Sia siamahte in laisinna inn dei sungah kampau kizop kiho ngeina a pian nangin bawlkhia theisak dinga, tua adinginah sia siamahte le sangnaupangte kikalah a liah a dal a om loh nangin vaihawmsak hi. Nihna, kote hong kithei mahmah ci-inah sannopna omin laisinna inn dei in lungmuanna mun khat hi ci-in sangnaupangten ngaihsut a lak theih nangun vaihawmsak hi. Thumna, sangnaupangte in lawptakin lai a sin nangin vaihawmsak hi. Lina, sia siamah cih pen a mapi limpha a lak, a laknu a lakpa sanpiak pohgu hi cih lak hi. Ngana, sangnaupangte nuntaknate a thu a kilawm ciang khat theih ding kilawm a, naupangte in zong man a nei mihingte ahihna uh kiciaptehsak hi. Gukna, sangnaupangte khat ciat in a laisin zia uh koi bangin bawl ka hiam cih pen tel zo ding hi. Ute naute, a tunga i cihsa mah bangin sia siamahte neih ding siamna nam nih i cih tektekna inah hun zui-a hun kikhelna hang ahi hi. A omkhol khinsa thutheihna tuamtuamte gamtang khia loin laisin sangnaupangte kiangah hawmsotna maimai cih bek pen a hoih pilsinna hi nawn lo hi. A hoih pilsinna ah thuthang ahih kei leh thuthak tuamtuam le theihna tuamtuamte lawptakin bawlkhia thei-in laisinte tungah tunsak ding ahi hi. Tua adingin sia siamahte in a hilh uh thubul a nam subject tawh kizui-in theihna pilna bek hi loinah laisin khat ciat i khantohna zia tawh a kituak ding a namkim lamlah zia lampite neih ding ahi hi. Tua tham loin sangnaupangte pumpi lam, lungsim lam, tanauvai, gamtatna le uknate tungah kinga-in sia siamahte in nehzawh ding ahi hi. Sangnaupangte theihna pilna bek a khantoh nang hi nawn loin namkimin khantohna a zong sia siamahte in thupi ngaihsutin sepsak hi. Tua manin zong sia siamahte in ah theihna pilna a ngah nangun a huh a panpih a lamlakte ahi bek hi loin ah amaute i lungsim hamsatnate a damsakte, mihing kikhelna a piangsak, a vaihawmte in ah a om uh ahi hi. A tawpna ah a hoih pilsinna paizia ah sia siamahte panmun pen a omsa laite piak ding bek hi loin sangnaupang khat ciat i pumpi lam, lungsim lam le gamtatna lam tawh kisai khantohnate hong pian nangin vaihawmsak zo hi. Laisinna inn dei sungah lawptakin a sin kim le paam hoihte piansak zawh ding hi a, sangnaupangte khat ciat tawh kisukha-in kizop zawh ding zong kisam mahmah hi. Ute naute, tua hileh amau khat ciat i hamsatnate koici bangin kilem tuah zo ding cih ahi zong, amaute a khantoh nangin koici bangin vaihawm ding cih ahi zong hong mu thei in ah hong tel ding hi. Hih bangin vaihawm nangin sia siamahte in neih loh theih loh a neih ding uh laihilh dan siam mahmahna teipan nih ciah tin ciam uh le nasep siamna laihilh dan a nuhpi nia miauh tin ciam uhte cih hih siamna nam nih pen sia siamahte neih dingin ah a kisam pha mahmah hi cih kimukhia ahih manin ah RVA Zomi Tedim tongluan a za ngai u le naute khempeuh tungah kong tangko khia hi. Ka lungdam hi. Cidamna tawh kisai thulu nuai-ah theihhuai thu tuamtuamte keimah Rosa Huai in kong gen ding hi. Lungtang natna. Lungtang natna pen a neite khat le khat i thuak dan kibang khin lo hi. A kithuak ciangin a diakdiak numeite sang pasalte in a awm vuah saipi a tuang zah liang bangin a kinemcik danah thuak uh hi. Numeite in bel hih bangin 43% bangin thuak lo zaw uh ci hi. Ahi zongin numeite pen pasalte bangin kilak mengmeng cih bang ut lo zaw uh a, simthuak phadiak se uh ci hi. Hih natna pen hong suak laitak nai 3 sungin i kibawl man le 23%, nai 1 sungin i kibawl manna le 50% lametna om ci hi. Tua ahih manin a nei dinga na ki-upmawh le na theih phetin a nai pen zato pai pah in. Tuate theih nangin nambat khatna, liangkote khawng, gawl khawng ahih kei leh guh le tangte tawmtawmin nat hong kipan thei hi. Nambat nihna, hih natna ngah madeuh nipi khat khawng a kisapa a tamzaw numeite pen khuasik danin na ci hi. Hong nat ciangin tha nei nawn lo a kizawm cip ci hi. Nambat thumna, khua ul suak nang, thu om lopi a khua ul hong suak vat, mel hong kang phelphal cih bang ciangin kidop ding hong hi ta hi. Nambat lina, pawlkhatte lungam thei a, pawlkhatte luanuam, awkkek cih bang hi-in a vekin zong hitkhawm thei veve hi. Nambat ngana, natna ngah numei 58% bang pen paukhiat ding zong haksa sa-in gim phadiak ci hi. Huih kham lo, huih dikna nop lo ahih ciang zong check up kibawl pah huai hi. Nambat gukna, i ihmut suak napi ihmu thei lo cih bang zong hong om ciangin numeite a langval bang hih ci thei phadiak hi. Nambat sagihna, pumpi ah a neng a tawngin i kidop zawh pen ding hoih a, pumpi bek hi lo, lungsim zong pen thu om lopi-in mawk dahdahna pan zong kikep ding hi lai hi ci hi. Khansau nadingin bang cih ding? Nambat khatna, nute pate zahtak ding. Nangmah in nuamsa-in leitungah na nuntakna sau nadingin na nu na pate na zahtak in. Efesa 6:2-3. Nute pate thu mangin a lungdamsakte tungah zong Topa lungdamin a nah lawh peksak a, lungnuamin cidam a, a khan uh zong sau hi. Nambat nihna, exercise bawl ding. Computer mai khawngah tuthapai, innsung khawng kibilhcip, lumlum cihte pen cidamna siasak hi. A damten tansa khamna a thuak le i pumpi pen nasem ding kulta hong hi mawk hi. Tua in cidamsakin i khan zong sausak hi. Nambat thumna, antam ne lo ding. Khansau nadingin pumpi sungah mitochondrion kisam a, antam pipi i nek ciangin i pumpi in tuate thohkhia nawn lo ci uh hi. An pen duh zahzah hi loin pumpi a dingin a kisam zah ciang bek ne leng pumpi in mitochondrion na thohkhia ahih manin i mel zong damdamin nosuahin khansausak ci uh hi. Tua banah mitochondrion a omna an, mehthuk, lothangkang, pici nga cihte nek ding zong hoih hi ci uh hi. Ka lungdam. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.